kembali buat bapak-bapak yang hadir. Iya. Iya. Ado niniak mamak, ado urang tuo. Niniak mamak, ado urang tuo. Ko mamak awak ko, ado ibu-ibu. Ko samo-samo. Ado pantun mamak tu. Ah, apo pantunnyo tu? Rami pasar di Singkarak. Rami dek anak mudo-mudo. Ah, tu. Memang kapalo mamak ambo colak. Urang rumah ndak payah mali kaco. Kan iko lah. Ah, iyo. Kok bacamin urang rumah kan tingga kapalo. Iyo sih. Iya, kebetulan kita di syuting oleh RCTI, keluar di TPI. Oh. Keluar di TPI. TPI keluar? TPI itu lah tahu. Tampek pelelangan ikan. Iya, iya. Iya, kita sapa dulu kameramen awak yang luar biasa. Iya. Iya, selamat malam kameramen. Iya, luar biasa. Manyuting awak lah 2 hari. 2 hari. Acaranyo, iyo. Iya. Lah 3 hari atau 4 hari, Mas? Bang? 5 hari, cek. 5 hari. Iya. Kita bawakan sebuah tembang berjudul Tembang Lamo Lah. Iya, satu tembang. Iya, tembang lamo untuk amak-amak yang masak di dapur, untuk apak-apak mengenang lagu-lagu lamo. Antah-antah, dek, iya, mengenang lagu takuik bisa goyang siko amak-amak. Ndak beko. Ah, indak. Hari masih hujan, iya, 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 tampek masih taganang. Apa lagunyo, Dek? Takuik. Apo nan takuik sarami ko ado mamak ambo, ado apak ambo. Iyo, takuik. Ah, ado uda ambo tu, ah. Ado uda ambo pakai topi, bajunya oren. Iyo tu lah, baa lai. Takuik juo baru. Iyo. Memang urang rami tapi hati-hati takuik. Jan takuik-takuik lo. Uda ndak bagigik doh, alah disuntik rabies, lah jinak. Silakan, Dek. Takuik den uda. Oh, iya. Apo nan adiak takuikkan, sayang? Diak kanduang sibidang tulang, ubek jariah palarai damam. Kok nyampang adiak takuik lalok surang, adiak laloklah jo baruak gadang. Eh, salah, salah. Adiak laloklah jo abang, eh. Ayo, batua. Iko pangaruah teh talua alun kalua-kalua, eh. Oh, teh talua alun liak. Itu mangkonyo salah sabuik sajo. Kok nyampang adiak takuik lalok surang, adiak laloklah jo abang. Iyo. Bungo cinto kok layu, hati den cameh, nan den harok ka manyirang uda surang. Eh, sabananyo tu. Itu ndak lo. Sajak umua, eh, sajak umua maningkek labiah 17. Iyo. Badan dak lamah, lah takuik lalok surang. Eh, jikok itu nan adiak takuikkan, denai kan datang manyiram bungo adiak. Rindu lah lamo, samo kito tangguangkan. Sajak Gunuang Marapi. Kok baranti di Gunuang Marapi ko? Batua dah. Tapijak kabel, Bang. Ulang dek, ulang. Lain nak tapijak. Ulang dek, ulang. Sajak Gunuang Marapi. Lain lo, eh. Lain lo. Tibo Gunuang Marapi ko, soalnyo Marapi tu angek tu, makonyo baranti. Sajak Gunuang Marapi. Oh, sakali sajo. Sakali sajo. Adiak kalau pandai mode malepo tu kapalonyo sajo, sajak Gunuang Marapi. Iyo. Ah, cubo adiak. Lai pandai adiak mode. Cubo, cubo tes. Cubo tes, cubo tes. Ka muko madoknyo kau main keyboard, cemburu dah. Iyo, iyo, iyo. Ka muko madok, ayo. Ah, di ma tadi? Sajak Gunuang Marapi. Ah, tu ah. Ah, cubo, cubo adiak lu. Cubo, cubo. Ah, sajak Gunuang Marapi. Ah, ndak, ndak sumangek adiak tu. Baa adiak tu. Nyo harus sumangek malakukan nyanyi tu. Sajak Gunuang Marapi. Ah, tu ah. Ah, cubo lu, cubo lu. Cubo, Sek. Ah, sajak Gunuang Marapi. Eh, baa tu? Ah, alah sumangek adiak tu, ha? Urang suruah kapalo, ndak iko doh. Sajak Gunuang Marapi. Ah, tu ah, mode tu ah. Mode tu. Yo, cubo ka muko. Ah, cubo, cubo lu. Ka muko madok. Ah, sajak Gunuang Marapi. Oi, ndak baliak. Eh, ndak, ah, mode ma? Itulah ka bawah lo, baik. Sajak Gunuang Marapi. Ah, cubo pindah siko lu. Oh, pindah lo. Pakai pindah lo. Tantang dari siko bunyi. Tu nak bunyi, cubo, cubo, cubo lah tes. Ah, sajak Gunuang Marapi. Ah, kan? Tak ado bunyi. Itu adiak tu malakukan tidak dari hati. Dari hati adiak mah dah. Ado dari hati, ado ndak serius. Caliak udah. Ha. Harus pandangan fokus ka muko, caliak kiri, caliak kanan, baru dibunyikan. Ah, cubo. Sajak Gunuang Marapi. Ah. Gunuang Marapi. Ah. Kok tibo di udah bunyi? Ado. Cerita kami kok ado. Tahu mi ko nancak dah. Siko ko bunyi kan, ko nancak dah. Bau jariang lah. Eh, tahu sudah makan jariang. Samba jariang lamo. Oh, iyo, iyo, iyo. Tu iyo, dek makan jariang, eh. Iyo. Kabar. Ah, cubo, cubo lah. Mungkin ko adiak makan ayam tadi raso mo. Apa tu? Cuman ayam tu nan makan jariang tadi. Tu makan bau jariang. Cubo tes. Iyo, cubo tes lah. Serius? Tes lah, Jai. Cubo. Awas nak bunyian. Oh, langsung. Kan iko. Ah, taruih, taruih, taruih. Sajak Gunuang Marapi. Oh, lain, lain, lain. Ini rancak kau mah. Rancak mic. Iko pangaruh mic mah. Ah, pangaruh mic. Iyo. Cubo ulang sakali lah. Sajak Gunuang Marapi. Ah, sakali sajo. Itunyo mangkonyo, Diak, jadi manusia tu ndak buliah sombong. Pernah Aa Gym mangatakan, "Jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah bini, asuah anak tiok ari." Ah. Iyo, ndak buliah model tu doh, ndak buliah sombong. Ah, iyo. Caliak Uda. Sajak Gunuang Mara. Oh, indak yo. Karajo ni, yo. Indak yo. Ah, indak yo dah. Ah, apo tu? Ah, langsung nyanyi. Sajak Gunuang Marapi, sagadang talua itiak. Iyo. Itu manuruik sajarah alam Minangkabau. Ah, apo gadang talua tu, sajak Gunuang Marapi, gadang. Uda tu dapek carito dari niniak-niniak moyang. Ah, carito niniak moyang tu. Itu mangkonyo adiak tu, kalau duduak jo nan tuo, dapek tuah jo pangaja. Duduak jo nan ketek, dapek kurang aja. Itu kok indak adiak duduak. Oh, iyo, iyo. Duduak jo nan ketek-ketek sajo. Caliak Uda duduak jo nan tuo-tuo. Ah, bisa lah, duduak lah, duduak. Ah, iyolah. Duduak lah. Tunggu duduak, tanya duduak lah. Bungo cinto. Lai sabana tu, Diak, bukan indak lo. Ai, ikut-ikut yo. Eh, sajak umua. Eh, jikok itu nan adiak takuikan, denai kan datang manyiram bungo adiak. Rindulah lamo, dek samo kito tangguangkan. Sajak Gunuang Marapi, sagadang talua. Eh, iyo. Bungo cinto, Liak. Bungo cinto. Ada itu deh. Ada itu. Oke, itulah sebuah tembang berjudul Takuik. Takuik, Liak. Iyo. Takuik langsung, eh. Kan ado apak siko, ado amak tu ni, kan takuik ka takuik. Takuik ka takuik sih. Tapi sambuang tadi dah lupo saya. Iyo. Takuik, takuik, Liak. Sajak Gunuang Mara. Oh, eh, ayo, eh. Iyo, iyo. Oke, dengan berakhir lagu tadi, bagaimana Uda, Ambo? Tambah ada? Uda, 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 Uda. Adiak ado nan manyumbang, nak. Iyo, ado nan manyumbang, nak. Samo Ajo Latui. Mano tahu dari Padang. Baduek samo Tina Kambing. Ado dari Padang, ado dari Bukittinggi. Ah, ado dari Alam Panjang bagai, Jo. Iyo, sakampuang samo kami, Jo. Sia yang ingin menyumbang, silahkan. Iya, atau menyumbang suaro, atau menyumbang pitih. Capek, Puang. Mano? Puang, Puang. Eh, yang nggak, capek lah, Puang. Iya, pengen duet, Puang. Iya, marapulai. Rizky, Rizky. Atau marapulai ingin nyanyi duet bersama Tina Kamek atau jo Anak Daro? Iya. Ah, Anak Daro jo marapulai. Awak dampingi. Ah, tu, tepuk tangan dulu. Rasonyo kurang langkok kalau kita tidak hadirkan marapulai jo Anak Daro. Iyo, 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 iyo. Mungkin nyanyinyo itu momen terbesar. Nyanyi apa? Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan khayalan. Itu lagu. Iyo, tolong dompet gambar Mak Paja. Tolong dicampakan lagi. Iyo, iyo. Oke, marapulai jo Anak Daro. Iya. Tepuk tangan buat anak marapulai jo Anak Daro. Oke, silakan japuik Jo. Iya. Hei. Ajar mana, Bang? Hei. Hei. Babahayo. Babahayo. Pertemuan yang kuimpikan semoga jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan. Uda karano dek makan baawan. Capeklah marapulai banyanyi. Ha. Kalau ndak manyanyi, beko manyasa. Wow. Capeklah Nak Daro kamari. Iya. Pado marapulai babini ciek lai. Apa tu? Pertemuan yang kudambakan semoga jadi kenyataan. Pertemuan yang kuimpikan, marapulai capek kamari. Iya, oke. Iya, inilah marapulai dan Anak Daro. Kita saksikan bagaimanakah alunan suara beliau. Ya. Yang Anak Daro mempunyai. Pasti merdu suara Anak Daro. Weh, jan salah-salah. Sajak ketek ambo main jo marapulai ko. Iyo. Samo-samo mandi hujan. Iya. Iya, ikolah sepasang merpati tak pernah ingkar janji. Iya, marapulai akan membawakan lagu kesayangan. Silakan ambil nadanya buat pemain keyboard. Iya. Yang penting nyanyi. Pokoknyo lagu harus ado. Nah, tu manga undang Malepo kari. Iyo, ndak ka nyanyi. Pokok nyanyi. Nyanyi a salah. Pokok nyanyi, kok lagu. Iko permintaan dari tuan rumah. Pinjam HP, Mas.